perception est une faculté biophysique ou le phénomène physio-psychologique qui relie le vivant au monde et à l'environnement par l'intermédiaire des sens et des idéologies individuelles et collectives. Bribes de réalité perdues dans un cerveau solitaire, regard porté sur les mondes, en toute objectivité subjective. Comment, dans ces prisons égoïstes que nous sommes, pouvons-nous percevoir ce qui nous dépasse? Ce que nous croyons nôtre, sans pour autant pouvoir l'apprécier dans son ensemble. Percevoir une ville. En ma condition d'être fragile, je ne peux que me fier à mon maître, le temps, témoin omniprésent aux noms innombrables, tantôt secondes, tantôt années, souvent millénaires. Varsovie, ville maintes fois morte puis revenue à la vie. Afin de te connaître au présent et de pressentir ton futur, je dois visiter ton passé. Un vent de connaissance me pousse vers cette destination encore inconnue, nommée savoir. Je veux me battre dans cette vie avec la mort aux trousses. Je veux contrôler les sphères, celle de la part du destin qui m'appartient, mon libre arbitre. Une part infime se partageant les hauts cycles de la destinée avec l'inévitable tyran imprévu. Ces événements et ces passions contre lesquels nous n'avons aucune défense si ce ne sont les rêves et les prières. Je veux, nous voulons, ils veulent tout, ces humains sans volonté refusant de voir le prix de leurs désirs, faisant ainsi naître les faux besoins qui s'épanouissent et qui meurent dans un élan de passion vaniteuse. Celui qui veut et qui obtient connaît la valeur du sang, des larmes et de la sueur. Alors, son esprit s'éclaircit et il comprend que vouloir sans savoir, c'est tuer sans connaître, c'est violer sans scrupule, c'est tromper sans vergogne. Ce qui me pousse à ne pas me fondre dans cette masse de vouleurs illettrés est la base à rebâtir, ce socle sur lequel trône la puissance du mot, la définition du premier désir, de ma première volonté humble. Je veux savoir. Au-delà de ma perception, résonnent encore à Varsovie les échos d'un passé resté proche. Un passé craché sur ces vieux murs encore debout, et jadis témoin de la folie des hommes. Je me lance sur cette trace encore fraîche en comparaison avec l'étendue temporelle infinie. Cette tache plus ancrée dans les cœurs et dans les habitudes que dans le béton des façades criblées par les bandes de l'oubli. Arbre millénaire frappé 100 fois par la foudre, parmi cendres et poussières a germé la beauté, symbole d'un combat pour la liberté, splendeur d'un peuple fier et meurtri, force d'une nation pétrie dans la douleur. Varsovie au présent, bordel architectural où le vieux embrasse le neuf. Varsovie au présent, métropole en devenir où Mono a fait une place à multi auprès de la culture. Jadis à la périphérie de l'Europe, aujourd'hui tu es devenu croisé des chemins, car en toi se côtoient des âmes que d'autres terres ont vu naître et grandir. Varsovie, ville où tout est possible, où 1000 mondes s'entremêlent dans un écho de foule. Ville sans homme, ville sans vie. Population pour puissants palpitant dans les cœurs citadins. Sève de l'arbre en béton, énergie vitale poussée à vitesse variée. Fourmis d'une autre échelle en mal d'ascension, recherchant l'autre miroité dans un reflet idéal, constamment convoité. L'autre, la définition même de la nature sociable de l'homme. Vouvoua, ville où se côtoient plus de 2 millions d'autres, 2 millions de perspectives, qui vont de pair, s'ignorent ou s'entrechoquent. Métro. Intestin citadin, organes souterrains où les âmes, même les plus charitables, se brassent et se croisent impalpables. Ces âmes dont les vibrations s'enflamment, créant un champ d'interférence, où tout se mêle sans même laisser une chance aux unités de se démarquer de la majorité. Alors, cette globalité est absorbée, puis recrachée par ces énormes vers.
allait puis venu, à 6 pieds sous terre. Vie. Chaque vie est formidable, car elle raconte l'histoire d'un de nos semblables. Alors, du conte de fées à la tragédie, laissons-nous emporter par le tourbillon de ces vies. Cinq minutes inestimables. Un tramway, quelques stations, quelques palabres. Panigocha me décrit son monde, remonte les méandres de sa mémoire et me transmet ses bonnes ondes. Pas de frontières, entre deux âmes dont les vibrations se confondent. Pour 5 minutes inestimables, ouverture d'esprit indispensable. Panier là. Va, vends tes fleurs, roses d'un soir, sourire aux lèvres, bouquet d'espoir. Commerce de proximité loin des grandes surfaces, produire de prix qu'un sourire efface. Rien ne vaut la chaleur humaine. À bas, le frileux travail à la chaîne. Commerce de proximité, petite joie de première nécessité. La belle inconnue. Ode à la belle inconnue, hommage à celle qui illumine la rue. Onde de bien-être ressentie par hasard sur les trottoirs des avenues. Sirène des villes laissant un doux parfum de printemps après son passage. Dévisagée par un flot de matelots, l'écume aux lèvres sur son sillage. Muse amoureuse, vivant 1000 vies sous la plume du poète, qui goûtera, le temps d'un mot, la saveur de ce rêve qu'il projette. Mon nom est Wojtek et j'étais polygame. Mon premier amour s'appelait Détresse. Nous nous sommes rencontrés il y a très très longtemps. D'ailleurs, nous allions bientôt fêter nos noces d'argent. Détresse me suivait partout où j'allais. Mais dans la rue, les passants faisaient semblant de ne pas la voir, comme si la peste était sa cousine. Ma maîtresse, quant à elle, se nommait Ivresse. Je l'ai rencontrée dans un bar, à Praga. Elle avait beaucoup d'amants, mais je sais qu'elle m'aimait. Oui, Ivresse m'aimait passionnément. À tel point qu'un jour, elle m'a tué. Ici-bas, au plus près de l'asphalte, quelques voix se sont élevées du bitume. Avec une rage sincère pour épée et un espoir tenace comme bouclier, ils ont crié les mots inspirés par les pensées des enfants oubliés. Alchimistes dans l'ombre des halls d'immeubles, vous avez montré la voie de l'ouverture d'esprit en faisant vôtre les sonorités d'autres opprimés, vivant par-delà l'océan. Respect pour ceux d'entre vous qui annoncent la fin de l'asservissement mental, au parleur pour tous ces jeunes des bas-fonds. Honneur à vous, rappeurs, car vous refusez la fatalité des rues en incitant les brebis égarées à rentrer dans le droit chemin. Ceux qui vous méprisent sont juste incapables de mesurer la portée de vos vers. Merci Varsovie. Merci d'effacer les préjugés grâce à des rencontres et à des endroits formidables. Merci de m'avoir prouvé qu'après l'oppression, la création explose. Merci pour ces mélanges à la polonaise. Merci de m'avoir aidé à trouver ma voie dans le labyrinthe de mon existence. Merci de m'avoir démontré qu'il n'y a pas de paradis sur terre et qu'il appartient à chacun de réécrire le livre de sa destinée. Vous voyez, dziękuję za miłość.